While singing and chanting, the MK party in the Nelson Mandela Bay led a march from the old post office to City Hall, in the office of Mayor Babalwa Lobishe, to hand over a petition. The party says Gqeberha can't keep quiet and fold arms when the city is in the top 10 of dangerous cities in the world, and the unemployment rate is very high. After chanting and reaching the office, they handed the petition to the mayor. Nelson Mandela Metro akho mathuba emisebenzi. I-economy yalapha iyaditoriate ihla kakhulu. Eyona nto ngoku seyi-source of income and employment seyi-EPWP. But also politics barobha nalo EPWP ngoku. Kune high level of manipulation eqhubekayo kulaa nto ye-EPWP. And eyona nto ihluphayo. Apho bekumele uba sihamba siyokuchaza uba kukho ingxaki apha kwii-ofisi zoomeya, ii-ofisi ezinkulu. Ufika abahlali besithi hayi u-involve nguye lo wenza le nto apho uqesha abantu bakhe abafuna econferencini and so on. So these things we take them very serious. And ubuyajonga elinye legalelo lokuhla kakhulu kwamazinga employment apha kubulewe i-participation kwi-development program ye-SMMEs. Uyawukhumbula zazizide zanomntu oqeshelwe ukuzincedisa ukuba mazikhule zithini. The party says it is giving Mayor Lobishe 14 days to respond to the petition. Le petition sinikezelayo inezigaqo kwaye inedemand ezithi thina sibonisa ba ngekwenzeka ngolhlobo ukuze zonke izinto zilunge, kwaye sithi in 14 days sawuphinda sijonge bumeya siphendula na. Bakasiphendulo sizawuya kwezindawo thina sithi crime irongo kuyo, kwezindawo sithi kukurhwaphilizo kubo, siyenze lo mngcelelo kokoko singumkhonto wesizwe kuyotsho kufika ii-elections. Asifuni uba ngumbutho ophakama xa kungathi kuyovotwa. Ngoku simobilize abantu eziba singumbutho obuild ii-branches kwi-Nelson Mandela Bay. Residents of the municipality have also expressed their dissatisfaction with the delivery of services in the municipality. Okokuqala asiphangeli singabantu abatsha. Abantu abatsha abaphangeli, kudala sifilisha ii-forms apha kwa-EPWP. Sinalithemba ke bala match zasisebenzela. Singizi-members ze-MK siyancedisana, sifuna wonke umuntu ofuna ujoyina i-MK aze kuthi because sinalithemba lokuba umehluko kuzaba khona because sibonile kwiiwadi zethu esihlala kuzo kurekhonayizwa abantu abathile. If kulo wadi yakho kuphethe umbutho othile, abantu ababhenefithayo ngabantu balo mbutho, which is if wena u-article lo mbutho lowo akho nto uzayifumana. Sifuna isincede for ukuba sithole umsebenzi, abantu abaninzi abaphangela endawo esikuyo and nendawo mhlambe ifem eseduze kwethu ziza nabantu bazo abakwazi ukuthatha kule wadi esikuyo. So umuntu omninzi phaka aphangeli, siyasokola nendawo ehlala kuyo, iindlela zikho right, igqabhuka nedrain. And ke ngoku xa siye endaweni ukuba siphethwe kuyo ngukhansili, thina asibonakaleli ntweni uthi uzothetha mhlambe khona meeting uphamisa isandla singathathwa. At the time of filing this report, the municipality could not be reached for a comment due to a council meeting in session. The MK party states that it will continue to fight for the rights of the people so that services can reach the public properly. Reporting for MPK News, I'm Masandile Njongi in Gqeberha.